Dia rakyat kita nggak sebodoh. Iya, jadi saya pikir saya mau konsentrasi kepada program. Ini kita sekarang tinggal 20 hari, 21 hari. Sudah saya mau bicara pemikiran saya. Kalau ditanya, kalau nggak ditanya, saya datang ke rakyat. Ya terserah nanti ya rakyat yang menilai. Ya. Jadi orang-orang yang negatif campaign atau black campaign itu menurut saya, feeling saya mereka ada beberapa kelompok, ada yang memang sebetulnya antek daripada kekuatan asing. Jadi Indonesia ini nggak boleh punya pemimpin yang bersih dan kuat. Itu tidak boleh. Indonesia harus dipelihara dalam posisi sekarang. Sebagai pasar, sumber bahan baku. Indonesia, ya orang Indonesia itu pelayan. Itu intinya itu. Indonesia harus bodoh, pelayan.